arif ol. O, kim tutêr dilisini aazında, var arif adam. Pritçi, 10-cu baş, 19-cu er. Annadêrlar, ani bir zengin aslı adam aar işidärmiş. Sayıklayıp, gelmiş kulak doktoruna, ki koysun ona işitmää deyni aparat kulaklarına. O aparat yardımnarmış ihtär adama taa ii işitmää, hem dä o kadar käämil yapılıymış, ani hiç görünmäzmiş kulaanda. Birazdan sora dädu gelmiş genä doktora, bakınmaa deyni, hepsi islää mi işleer. Doktor sormuş: "Sanêrım, ani ayleniz pek seviner, ani artık onnarı işidersiniz." "A," demiş yaşlı adam, "bän onnara sölämedim, ani koydurdum bu aparadı. Onnar bilmeer, ani bän işiderim. Şindi bän durêrım da sesirgenerim, ne onnar lafeder. Da artık üç kerä diiştirdim düşünmemi, kimä kalacek zenginniklerim öldüktän sora." Bibliya deer: "O, kim tutêr dilisini aazında, var arif adam." Bu diil sade dooru lafetmenin zakonu, ama bilginin dä zakonu. Ne kadar insan taa çok lafeder, o kadar taa çok var şansı sölemää bişey yannış. Esap aldınız mı, ani insannar, angıları sıkça kendi düşünmelerini açıklêêrlar, onnarın söledikleri çok kerä birliyi dä etmeer. Pritçi kiyadında yazılı: "Eer görärsän insanı, angısı sayıklamadan lafeder, ozaman bil, ani amak insana var taa çok umut, ne kadar bölesinä." Bir günü bir alıcı girmiş panayıra, neredä hayvannar hem kuşlar satılêr. Görmüş bir papugayı da yaklaşıp onu gülmää almış. "Ey, akılsız kuş, becerermisin lafetmää?" O şaşmış, açan papugay geeri cuvap vermiş: "Ey, akılsız adam, becererim lafetmää. E sän becerermisin uçmaa?" Neçin Allah Bibliya aşırı çok üüreder, ani dilimiz bizä zarar getirer? Neçinki açan günaa girersin dilinnän, sän yaralêrsın başkasını da, ama taa çok kendini. Hadi olalım arif laflarımızda.